الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, yüce dinimiz, İslâm dini insannı er vaqıt eñ doğru yolğa alıp bara. Zaten Allahu Teala tarafından bunıñ içün berilgen bir dindir, bir qanundır bu. Ve er bir saada, er bir yerde insannı doğru, eñ doğruğa alıp barğan bir dindir bizim dinimiz. Başqa taraftan biz bilemiz, er bir insan toplum içinde yaşay, başqa insanlar arasında yaşamaqta. Ve buna köre de insan onıñ başqa insanlarnen munasebetlerini de doğrulay. Eñ doğru nasıl munasebet olmaq kerek olğanını, başqa insanlarnen nasıl areket etmek kerek olğanımıznı, nasıl söz aytmaq, nasıl davranmaq kerek olğanımıznı bizge köstere. Ve dinimiz er daim insanlar arasında birlikni, tirlikni, sevgini ve sayğını, yardımlaşuvnı, doğruğa çağırmaqnı, özümiz içün istegenlerimizni başqalar içün de istemekni ve cemiyet hızmetini bizge nasiat ete, emir ete, buna tırıştıra. Dinimizniñ maqsadı, eki cihanda, yani em bu dünyada, em kelecek dünyada insannı bahtlı etmek. Ve bunıñ içün, insannıñ bahtlı olması içün areket etmek kerek. Ve buna köre dinimiz bazı bir vazifeler bere. Er bir musulman üstünde bazı bir mesüliyetler ve vazifeler bar ve olarnı yapmaq kerek ki, özü çastlı olsun ve başqaları çastlı olsun, em bu dünyada, em kelecek dünyada. Meselâ, böyle nasiatlardan birisini ketireyik. Buhariyde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem musulmannıñ başqa musulman üstündeki vazifelerini añlatqanda böyle vazifelerni saydı, Musulmanlarnıñ dertlerinen dertlenmek, yani musulmanlarnıñ problemalarını tüşünip, olarnı yardım etmege, al etmege yardım etmek, muhtaclarğa yardım etmek, Bir kimse bizni musafirlikke bir yerge davet ettimi, o davetke uymaq, o davetke uyıp barmaq, yani o yerge. Cenazelerge qoşulmaq, bu da bizim bir vazifemiz ve Peyğamberimiz eñ soñ olaraq ana ve hastalarnı ziyaret etmektir, dep buyura. Yani bu vazifelerden, insanlarnıñ başqa insanlarnıñ üstünde olğan vazifelerden, musulmannıñ vazifelerinden birisi de, Hasta olğan arqadaşlarımıznı, tanışlarımıznı, soylarımıznı, bilgen kişilerni ziyaret etmektir. Bu diniy vazifedir, sayğılı cemaat. Biz bilemiz, bu dünya imtihan dünyasıdır. Yani Allahu Teala bizni bu dünyada sınay, türlü şeylernen sınay. Ve kimerde bazı vaqıtlarda bizge bir ağırlıq kelmesi mümkün. Er an, er vaqıt bir insanğa hastalıq kelmesi mümkün. Hastalıq kele, kete. Bazı vaqıtlarda insan şifa tapa, tedaviylene, bazı vaqıtlarda hastalıq kele ve artıq ketmey, ömür boyunca bir insannen beraber ola. Bu, dünya imtianınıñ bir keregidir, yani Allahu Teala bizlerni böylece sınamaqta. Musulmanğa tüşken vazife, hasta olmamaq içün tedbir almaq, tırışmaq, eger hasta olsaq, kene tedbir almaq, yani yahşı olmaq içün, şifa tapmaq içün areket etmek ve bu alda da Allahu Tealâğa şükür etmek, çünki bir musulman er bir alında Allahqa şükür etmek kerek. Baqara suresiniñ. 56-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala buyura ki, Müminler, musulmanlar bir musibetke oğrağanda, biz Allah içünmiz ve qaytuvımız Onadır, deyler. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ise dey ki, Musulmannıñ alı pek acayiptir. Eger o yahşı alda olsa, şükür ete ve Allahu Teala oña savabını bere. Eger oña bir ağırlıq kelse, bir insan sabır ete ve kene şükür ete ve Allahu Teala kene oña savabını nasip etedi. Yani er taraftan müminge kâr kele, yani savabı kele. Yeter ki, sabır etsin ve şükür etsin Yüce Rabbimizge. Ne de olsa, sayğılı cemaat, insanlıq alı, er bir insanğa bir hastalıq kelmesi mümkün, er birimiz hastalıqqa oğramaq mümkünmiz. Bu vaqıt biz, elbette, hastanıñ bir yaqını olaraq, qomşusı, ya da soyu olaraq, ya da dostu olaraq, ya da tanışı olaraq ziyaret etmek kerekmiz, göñlüni almaq kerekmiz ve kerek olsa ve çaremiz olsa, yardım da etmek kerekmiz böyle kimselerge. Bu, hastanıñ bizim üstündeki aqqı ve bizim de vazifemizdir. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar! Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadislerinde böyle buyurılğan, Buharide keçken bir hadis-i şerifte buyurıla, Peyğamberimiz dey, Hastaya hastalarnı ziyaret etiñiz, cenazelerni qabirlerge qadar ozğarıñız, bu sizge ahiretni hatırlatır. Müslimde keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz böyle ayta, Kim bir hastanı ziyaret etse, Allahnıñ rahmetine irişken olur, dep buyura. Peyğamberimiz, bizler içün eñ güzel misal olğan insan, özü hastalarnı er daim ziyaret ete turğan edi. Ve Peyğamberimiz iç bir vaqıt ayırmadı, hasta kişi musulman olsa da bara edi, musulman olmağan kimselerni de ziyaret ete edi. Ziyaret ete edi ve al-hatırını soray edi. Biz bilemiz, añlaymız, şimdi bir de bir insanğa bir hastalıq kelse, onıñ içün bir ağırlıq ola. Yani bir insan çapqalay, işley, bir şeyler yapa, oynap, küle, güzel vaqıt keçire kimerde işte, kimerde çalışa, qorantasınen bazı bir vazifelerini yapa. Amma bir de bir hastalıq kelgende insan qalıp qala öz evinde, töşekte, meselâ, qala ve bu insanğa ağır kelmesi mümkün. Pek ağır kele, insan tarsıqa, tanışqanlarnı, tanışqan insanlarnı, işte, bilgen insanlarnı, soy-sopnı, er vaqıt körüşip turğan dostlarnı, meselâ, sağına bile ve bekley ki, onı kelip bir kimse ziyaret etsin. Ve bu vaqıt barmaq, ziyaret etmek, bu bizim vazifemizni yerine ketirmek olur. Ve mında müim bir husus bar, elbette, eger ortalıqta yuqucı bir hastalıq olmasa. Eger yuqucı, yuqunçlı bir hastalıq olsa, yani bir epidemiya olsa, o vaqıt hastalıqnı taşımamaq içün uzaqtan körüşmek çaresi bar. Yani künümizde em internet de bar, telefon da bar, mümkün, yani laf etmege, amma ziyaret etmek daa yahşı, eger epidemiya olmasa, eger yuqunçlı hastalıq olmasa, elbette. Bunen beraber. Biz hasta kimseni, töşekke yatqan bir kimseni ziyaret etsek, o, onıñ göñlü raatlay, göñlüni biz alamız ve bu insannıñ, hastanıñ eyileşme küçüni arttıra. Ona köre yapılmaq kerek olğan bir ibadettir bu. Amma bunen beraber bizim ziyaretlerimiz belli bir hususiyetlerge Doğru olmaq kerek, belli bir hususlar olmaq kerek ziyaretimizde. Yani ziyaretlerimizni hasta insan hastahanede oldumı, evinde oldumı qısqa tutmaq kerekmiz. Göñülni alacaq laflar aytqandan soñ qısqadan ketmek kerekmiz, çünki hasta adamnı sıqmamaq kerek. Keyfini köterecek, ümüt berecek laflar aytmaq kerektir. Meselâ. Alla şifa bersin, Alla yardımcı olsun, inşalla bu da keçer dep bunıñ kibi, seni yahşı körem kibi böyle göñül köterici laflar aytmaq kerek ve mıtlaq ve mıtlaq bilip turup ki, hastalıq da, şifa da er şey Allahtan, biz dua etmek kerekmiz. Alla saña şifanı bersin, Allahu Teala sağlıqqa qavuştırsın dep dua etmek kerekmiz, çünki inşalla Allahu Teala duamıznı qabul eter ve böylece bir insan inşalla sağlığına qavuşır. Ve çaremiz olğanda. ve ihtiyac olğanda biz yardım da etmek kerekmiz. Kerek olsa maddiy, paranen, kerek olsa başqa bir yardım, bir şeyni belki ketirmek kerek, işte alıp ketmek kerek ve saire, böylece yardımlaşmaq kerek, bu bizim musulman olaraq vazifemizdir. Bunen beraber hastadan da dua almaq mümkündir ve bunı almaq sünnettir. Yani hastanıñ alına köre, eger hasta pek böyle ağır alda olmasa, onı ziyaret etkende ondan da dua almaq mümkün, yani rica etmek mümkün ki, bizge dua et dep, meselâ. Ve hastanıñ duası qabul olğanı aqqında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge buyurğan, dedi ki, Bir hastanı ziyaret etkeniz vaqıt, onıñ duasını da alıñız, çünki onıñ duası meleklerniñ duası kibidir, hasta kişiniñ duası maqbuldır, dep buyurıla. İşte, sayğılı cemaat-i müslimin, velâsıl, bir netice çıqarıp aytamız ki, biz er birimiz musulman olaraq vazifelerimizni yerine ketirmek kerekmiz, musulman olaraq ve insan olaraq. Oña köre, yaqınlarımız, tanışlarımız, qomşularımız, soylarımızdan birisi hasta olğan olsa ve epidemiya olmasa, yani yuqunçlı hastalıq olmasa, ziyaret eteyik, göñlüni alayıq, güzel laf aytayıq, musulman olsa da, olmasa da, barıp ziyaret eteyik ve inşallah, böylece Allahu Teala bizge bunıñ savabını arttırıp berer. Yüce Rabbimiz er birimizni Hastalıqlardan, afatlardan, felâketlerden, cenklerden uzaq eylesin, hasta olğan kişilerge acele şekilde şifa nasip eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizniñ yaşayışını doğrulasın, musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesini bermege nasip eylesin bizge ve yaqınlarımızğa. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usıykum ve nefsel asiyete bi takvallah, İnnallah ve melaiketehu yusallune ala nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Radallahu an hulefâ'il erba'a, Ebi Bekr ve Umer ve Osman ve Ali, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'in ve men tebi'ahum bi ihsân ilâ yevmiddîn, ve annâ ma'ahum bi afvike ve keramike yâ ekremel ekremin ve yâ erhamer rahimin. Allahümme a'izzel İslâm ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâm ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâm ve'l-muslimîn, ve'hmi havzeted-din ve demir a'dâ'ed-din, ve'ellif beyne kulûbil-muslimîn, ve-vahhid sufûfehum, ve'cma' kelimetehum alel-haqqi yâ Rabbel âlemin, ve'nsur dîneke ve kitâbek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ecmaîn. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsân ve îtâi zil-kurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi.